Ladies and gentlemen. Allegations, claims, or assertions made against someone, often in a legal context. Alegaciones, reclamaciones o afirmaciones hechas contra alguien, a menudo en un contexto legal. Account, official record or statement of events. Cuenta, registro oficial o relación de hechos. Acquittal, legal finding of not guilty in a criminal trial. Absolución, declaración judicial de no culpabilidad en un proceso penal. Actual evidence, tangible proof presented in court to support claims or arguments. Evidencia real, prueba tangible presentada ante el tribunal para respaldar reclamos o argumentos. Actual malice, deliberate intent to harm or defame, a high standard of proof in defamation cases. Malicia real, intención deliberada de dañar o de difamar, un alto estándar de prueba en casos de difamación. Actual malice, deliberate intent to harm or defame, a high standard of proof in defamation cases. Allegation, assertion or claim made by one party against another. Alegato, afirmación o reclamación hecha por una parte contra otra. Allegation, claim or assertion made without proof. Alegato, reclamación o afirmación hecha sin prueba. Allegations of abuse, claims of mistreatment or harm inflicted upon someone, particularly within a domestic relationship. Alegación de abuso, reclamaciones de maltrato o de daño infligido a alguien, particularmente de una relación doméstica. Alleged, claimed to have taken place but not yet proven in a court of law. Presunto, se afirma que tuvo lugar, pero aún no se ha probado en un tribunal de justicia. Assault with intent to inflict serious injury, specific intent to cause severe harm or injury to another person. Asalto con intención de infligir daño grave, intención específica de causar daño o lesión grave a otra persona. Bail, temporary release of an accused individual pending trial, often secured by payment. Fianza, liberación temporal de un acusado en espera de juicio, a menudo garantizada mediante pago. Blood evidence, analysis of bloodstains for forensic purposes. Prueba de sangre, análisis de manchas de sangre con fines forenses. Capacity, mental ability to understand and make decisions. Capacidad mental para comprender y tomar decisiones. Charge, formal accusation of a criminal offense. Cargo, acusación formal de delito penal. Charge, formal accusation of wrongdoing. Cargo, acusación formal de irregularidad. Circumstantial evidence, indirect proof inferred from facts. Prueba circunstancial, prueba indirecta que se infiere de los Circumstantial hechos. evidence, indirect proof suggesting a fact or event. Prueba circunstancial, prueba indirecta que sugiere un hecho o Closing argument, acontecimiento. final persuasive speech summarizing evidence and urging a verdict. Argumento final, discurso persuasivo final que resume la evidencia e insta a emitir un veredicto. Closing arguments, final presentations by attorneys summarizing their case. Argumentos finales, presentaciones finales de los abogados que resumen su caso. Compensatory damages, monetary compensation awarded to make up for losses or injuries suffered. Daños compensatorios, compensación monetaria otorgada para compensar las pérdidas o daños sufridos. Conference, private discussion between judge and attorneys. Conferencia, discusión privada entre juez y abogados. Count, specific charge in a legal indictment. Cargo específico en una acusación judicial. Crime scene investigation, examination of the location where a crime occurred. Investigación de la escena del crimen. Examen del lugar donde ocurrió el crimen. Crime scene, location where a criminal offense occurred, often containing crucial evidence. Escena del crimen. Lugar donde ocurrió el delito penal que a menudo contiene pruebas cruciales. Crime, act prohibited by law. Delito, acto prohibido por la ley. Cross-examination, questioning of a witness by opposing counsel. Contrainterrogatorio, interrogatorio de un testigo por parte del abogado contrario. Cross-examination,
questioning of witnesses by opposing counsel, Contrainterrogatorio, interrogatorio de testigos por parte del abogado cross-examine, contrario. to question a witness called by the opposing party, Contrainterrogar, interrogar a un testigo llamado por la parte contraria. culpable mental state indicating criminal intent, Estado mental culpable, estado mental que indica intención criminal. debriefing, post-trial discussion to review proceedings and outcomes, Informe, discusión posterior al juicio para revisar los procedimientos y los resultados. defamation, false statements that harm someone's reputation, leading to legal action, Defamación, declaraciones falsas que dañan la reputación de alguien y dan lugar a acciones legales. defendant, individual accused of a crime in a legal proceeding, Demandado, persona física acusado de un delito en un proceso judicial. defendant, individual facing criminal charges in court, Acusado, individuo que enfrenta cargos penales en el tribunal. defendant, party against whom a legal action is brought, often accused of wrongdoing, Demandado, parte contra quien se interpone una acción judicial, a menudo acusada de irregularidad. defendant, person accused in a legal proceeding, Demandado, persona imputada en un proceso judicial. defendant's counsel, legal representative for the accused, Abogado del imputado, representante legal del imputado. defense counsel, legal representatives advocating for the accused, Abogado defensor, representante legal que defiende al imputado. defense, legal argument or strategy to rebut accusations, Defensa, argumento o estrategia jurídica para rebatir acusaciones. defense, party responsible for presenting the case in favor of the defendant, Defensa, responsable de presentar el caso a favor del demandado. defiant, refusing to obey authority or conform to rules, often used to describe behavior in legal contexts, Desafiante, negarse a obedecer la autoridad o ajustarse a las reglas, a menudo usado para describir el comportamiento en contextos legales. deliberate intent, conscious decision making to carry out a specific action, Intención deliberada, toma de decisiones consciente para llevar a cabo una acción específica. deliberation, process by which jurors discuss evidence and reach a decision in a trial, Deliberación, proceso mediante el cual los jurados discuten las pruebas y llegan a una decisión en un juicio. deliberations, jury discussions to reach a verdict, Deliberaciones, discusiones del jurado para llegar a un veredicto. deposition, sworn testimony given outside of court, often recorded for later use in legal proceedings, Deposición, testimonio jurada prestada fuera del tribunal, a menudo grabado para su uso posterior en procedimientos legales. direct evidence, evidence that directly proves a fact, Pruebas directas, prueba que prueba directamente un hecho. distinguish between right and wrong, capacity to discern morally acceptable behavior from unacceptable conduct, Distinguir entre el bien y el mal, capacidad para discernir una conducta moralmente aceptable. DNA, genetic material used for identification purposes, ADN, material genético utilizado con fines de identificación. domestic abuse, physical, emotional, or psychological harm inflicted within a domestic relationship, Abuso doméstico, daño físico, emocional o psicológico infligido dentro de una relación doméstica. emotion, state of feeling or sentiment, Emoción, estado de sentimiento o sentimiento. evidence, information presented to support claims, Evidencia, información presentada para respaldar las afirmaciones. evidence, information presented to support or refute facts in a legal case, Evidencia, información prestada para respaldar o refutar hechos en un caso legal. exaggeration, overstatement or embellishment of facts, potentially leading to misrepresentation, Exageración, exageración o embellecimiento de los hechos, lo que puede conducir a una exhibit, document or item presented as evidence during trial,
Prueba, documento o elemento presentado como prueba durante el juicio. Expert testimony. Statements provided by individuals with specialized knowledge or experience in a particular field. Peritaje, declaraciones proporcionadas por personas con conocimiento especializado o experiencia en un campo en particular. Felony. Serious criminal offense typically punishable by imprisonment. Delito grave que normalmente se castiga con pena de prisión. Financial distress. State of financial difficulty or hardship. Dificultad financiera, estado de dificultad o penuria financiera. Friction. Conflict or disagreement between individuals. Fricción, conflicto o desacuerdo entre individuos. Grand jury. Panel convened to determine whether there is enough evidence to indict a suspect. Gran jurado, panel convocado para determinar si hay pruebas suficientes para acusar a un sospechoso. Guilty. Found to have committed the offense charged. Culpable, se le declara culpable de haber cometido el delito imputado. Heat of passion. Emotional state leading to impulsive actions, often considered in determining intent. Momento de pasión, estado emocional que conduce a acciones impulsivas, a menudo consideradas para determinar la intención. Hoax. Deception or fraud, often perpetrated to mislead or manipulate others. Engaño o fraude, a menudo perpetrado para engañar o manipular a Homicide. otros. Killing of one person by another. Homicidio, asesinato de una persona por otra. Homicide. Unlawful killing of one person by another, encompassing various degrees of severity. Homicidio ilegítimo de una persona por otra, que abarca diversos grados de gravedad. Impartial. Unbiased or neutral, crucial for fair and just legal proceedings. Imparcial o neutral, crucial para procedimientos legales justos y equitativos. Incapacity. Inability to understand or control one's actions due to mental or physical condition. Incapacidad para comprender o controlar las propias acciones debido a una condición física o mental. Indictment. A formal charge or accusation of a serious crime, issued by a grand jury. Acusación, un cargo o acusación formal de un delito grave, emitido por un gran jurado. Indictment. Formal accusation or charge presented by a grand jury. Acusación o cargo formal presentado por un gran jurado. Inflammatory. Intended to provoke anger or strong emotions, often used in reference to language or statements. Inflamatorio. Destinado para provocar ira o emociones fuertes, a menudo utilizado en referencia en lenguaje o declaraciones. Insanity defense. Claim of mental illness affecting Defensa capacity por to locura. understand actions Reclamación and de distinguish enfermedad right from mental wrong. que afecta la capacidad para comprender las acciones y distinguir el bien del mal. Instruction. Explanation of applicable law provided to the jury by the judge. Instrucción. Explicación de la ley aplicable proporcionada al jurado por el juez. Intoxicated. Under the influence of alcohol or drugs. Intoxicado. Bajo la influencia del alcohol o drogas. Juror. Member of a jury panel. Jurado. Miembro de un panel de jurado. Juror. Member of a jury responsible for evaluating evidence and reaching a verdict in a trial. Jurado. Miembro de un jurado responsable de evaluar las pruebas y llegar a un veredicto en un juicio. Jury instructions. Guidelines provided to jurors to aid in understanding legal procedures and reaching a verdict. Instrucciones del jurado. Pautas proporcionadas al jurado para ayudarlos a comprender los procedimientos legales y llegar a un veredicto. Jury. A group of individuals selected to determine the guilt or innocence of a defendant in a trial. Jurado, grupo de personas seleccionadas para determinar la culpabilidad o inocencia de un acusado en un juicio. Legal instruction. Guidance provided by the court to the jury. Instrucción jurídica, orientación proporcionada por el tribunal al jurado. Legal proceeding. Formal legal action in court. Procedimiento judicial, acción legal formal en los tribunales. Lesser included offense.
A less serious offense included within a more serious one. Delito menor incluido, un delito menos grave incluido dentro de otros más Luxury, grave. indulgence, or extravagance, often referenced in relation to financial dependencies or lifestyle. Lujo, indulgencias o extravagancias, a menudo referenciada en relación con dependencia financiera o estilo de Malice, vida. intent to harm or injure another person, often a key element in defamation cases. Malicia, intención de dañar o herir a otra persona, a menudo un elemento clave en los casos de difamación. Malicia, deseo intencional de dañar a Manslaughter, otros, a unlawful menudo killing without demostrado malice mediante aforethought. acción deliberadas. Malice, intentional desire to harm others, often demonstrated through deliberate actions. Homicidio involuntario, homicidio ilegítimo y sin malicia previa. Medical evidence, evidence related to the physical condition or injuries of individuals involved. Evidencia médica, evidencia relacionada con la condición física o lesiones de las personas involucradas. Metadata, information about data, often used to authenticate digital evidence in legal proceedings. Metadatos, información sobre datos, que a menudo se utilizan para autenticar pruebas digitales en procedimientos legales. Motive, reason or justification for committing a crime. Motivo, razón o justificación para cometer un delito. Murder in the first degree, premeditated killing with intent, typically resulting in severe punishment. Asesinato en primer grado, asesinato premeditado con intención, que normalmente resulta en un castigo severo. Murder, unlawful killing of another person. Asesinato, homicidio ilegítimo de otra persona. Not guilty, absence of legal responsibility for the alleged offense. No culpable, ausencia de responsabilidad jurídica por el presunto delito. Abbreviation for opinion editorial, a written article expressing the author's viewpoint on a particular topic. Op-ed, abreviatura de editorial de opinión, un artículo escrito que expresa el punto de vista del autor sobre un tema en particular. Opening statement, initial presentation by attorneys outlining expected evidence. Declaración de apertura, presentación inicial de los abogados que describe la evidencia esperada. Opening statement, initial presentation outlining each party's case. Declaración de apertura, presentación inicial que describe el caso de cada parte. Parade of witnesses, succession of individuals called to testify in a trial, presenting their version of events. Desfile de testigos, sucesión de personas llamadas a declarar en un juicio, presentando su versión de los hechos. Pecuniary injury, financial loss or damage suffered as a result of someone's actions. Daño pecuniario, pérdida o daño económico sufrido como resultado a las acciones de alguien. Perjury, lying under oath in a court proceeding, constituting a criminal offense. Perjurio, mentir bajo juramento en un procedimiento judicial, constituyendo un delito penal. Plaintiff, party who initiates a legal action, seeking redress for perceived grievances. Demandante, parte que inicia una acción legal, buscando reparación por agravios percibidos. Precedent, previous legal decision used as a guide in similar cases. Precedente, decisión judicial anterior utilizada como guía en casos similares. Prejudice, bias or preconceived notions affecting judgment. Prejuicio, sesgo o nociones preconcebidas que Premeditated afectan el murder, juicio. intentional killing planned in advance. El asesinato premeditado, asesinato intencional planeado con Prosecution, legal team responsible for presenting evidence and pursuing criminal charges. enjuiciamiento, equipo legal responsable de presentar pruebas y presentar cargos penales. Prosecution, party bringing charges against the defendant. Acusación, parte que formula cargos contra el acusado. Prosecution, party responsible for presenting the case against the defendant. Fiscalía, responsable por presentar la causa contra el imputado. PTSD, post-traumatic stress disorder, a mental health condition resulting from traumatic experiences. PTSD,
Trastorno de estrés postraumático, una condición de salud mental resultante de experiencias Reasonable doubt, traumáticas. standard of proof required for conviction, absence of any doubts based on reason. Duda razonable, estándar de pruebas requerido para la condena, ausencia de dudas basadas en la razón. Recess, temporary suspension of court proceedings. Receso, suspensión temporal de las actuaciones judiciales. Reckless, acting with disregard for safety. Imprudente, actuar sin tener en cuenta la seguridad. Re-examine, to review or reconsider evidence or opinions, especially during jury deliberations. Reexaminar, revisar o reconsiderar pruebas o opiniones, especialmente durante las deliberaciones del jurado. Staging, manipulating evidence to create a false impression or scenario. Puesta en escena, manipulación de evidencia para crear una impresión o escenario falso. Stipulation, agreement between parties on certain facts. Estipulación, acuerdo entre partes sobre determinados hechos. Subpoena, legal order requiring a person to testify in court or produce evidence. Citación, orden legal que requiere que una persona testifique ante el tribunal o presente Subpoena, pruebas. legal order to appear in court. Citación, orden legal para comparecer ante el tribunal. Testify, to give evidence or make statements under oath in a court of law. Testificar, presentar evidencia o hacer declaraciones bajo juramento en un tribunal de justicia. Testimony, statements made by witnesses under oath. Testimonio, declaraciones hechas por testigos bajo juramento. Testimony, sworn statement given by a witness in court. Declaraciones juradas prestada por un testigo ante el tribunal. Testimony, witness statements given under oath. Testimonio, declaraciones de testigos dadas bajo juramento. Timeline, chronological sequence of events. Línea de tiempo, secuencia cronológica de los acontecimientos. Verdict form, document used by jurors to record their decision on a case. Formulario veredicto, documento utilizado por los jurados para dejar constancia de su decisión sobre un caso. Verdict, formal decision reached by a jury or judge in a legal case. Veredicto, decisión formal alcanzada por el jurado o juez en un caso legal. Verdict, jury's decision on guilt or innocence. Veredicto, decisión del jurado sobre culpabilidad o inocencia. Verdict, jury's decision regarding the guilt or innocence of the defendant. Veredicto, decisión del jurado sobre la culpabilidad o inocencia del acusado. Witness testimony, spoken evidence provided by individuals present during an event. Testimonio de testigos, prueba oral proporcionada por personas presentes durante un evento.